Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna houʻeiki. Tapu foki e haʻa tauhi fonua. Tapu ki he ngaahi faifekau, Siaosi Kei pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he ʻEletā. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki muʻa e tala fakatapu kakato e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e faifekau, e ʻEletā. Hano fakahoʻata atu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ʻi he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku toutou meʻa mai ki he polokalama ako folofola, ka ko e tākiekina ʻo e lēsoni faka-Sāpate, pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lau ko e tāpuaki moʻoni moʻoni kiate au ʻa e houa ni. ʻEmau kau fakataha pea mo Faifekau Siaosi Kei, kau ma ʻAlalate Lauhingoa Makafana, ke tākiekina e lēsoni valu, pea mo hono fakakoloa, ke tukufua ki ai e talanoa ʻo e uike ko eni, ʻi he ako folofola ka ko e lēsoni faka-Sāpate ʻa e Siasi. Ko ʻeku lotu ia ʻe tokoni mai ʻa e ʻEiki ke fakamaama ʻa e talanoa pea mo e tākiekina ʻo fakatatau pē ki heʻene folofola. Kimuʻa ke tau kamata, kole pē ke mou kātaki. Kuikui pē mei he feituʻu ʻoku mou ʻi ai, kau fakaafeʻi pē Faifekau Siaosi Kei ke ne taki muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua māfimafi pea mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku fiefia maʻu pē homau loto ke mau talanoa kiate koe, koeʻuhi ko koe homau ʻOtua fakatupu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe kaunga pea mo e ʻAfiona. Fakamālō ki hono fakaʻatā kimautolu ʻe hoʻo meesi mo ʻaloʻofa ke mau talanoa pea mau vahevahe hoʻo folofola ʻi he houa ko eni. Ko e hā ha meʻa te mau toʻo ʻi he houa ko eni ke vahevahe ʻi hoʻo folofola, kole pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki kimautolu, fakamaama homau ngaahi ʻatamai, pea pehē foki ke fakamaama foki pea mo e ʻatamai e kau fanongo kotoa pē ʻi he houa ko eni. Mau lotu ia, kau ia Lauhingoa pea mo e teuteu ke fakahoko pea mo hono tākiekina ʻa e ngaahi fakakaukau, kae pehē foki ki he faifekau, pelikani, pea mo e ngaahi tataki kotoa pē te ne fai kiate kimautolu he houa ko eni, ke hoko e meʻa kotoa pē ke langilangi pē e huafa ʻo e ʻAfiona. Ka mau lotu ia ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Siaosi ʻa e tataki kitautolu ki he lotu. Pea ʻoku ou tui ko e tau aʻu mai foki eni he uike ni ki he lēsoni valu. Pea ʻoku ʻikai ke toe veiveiua ʻa e tāpuaki pea mo e fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻetau moʻui, heʻetau vakai ki he kakano e lēsoni e kuata ko eni. Taimi kotoa pē ʻoku ou tataki ai ʻa e ako lēsoni, ʻoku ou manako pē ke fakafoki pē tautolu ki he kaveinga fakakātoa ko e lēsoni. ʻI he ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo huluʻi mai fakakaukau ko e ngaahi tālunga faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa Kalaisi mo kita, kapau ʻoku te fili ki ai, ke ne fai hoto ʻaofaki. Ko e kehekehe ʻetau fakalaka mai eni he lēsoni hono fitu, tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono valu. Kimuʻa ke tau sio ki he lēsoni e uike ni, ʻe ongo tokoua, fai muʻa ha kiʻi tānaki pe ko ha kiʻi manatu ki he lēsoni kuo tau situʻa mei ai, heiʻilo naʻa ʻaonga ke hiki ʻaki ʻetau ako ki he uike ko eni. Tau kamata pē Siaosi, tau toki heke hoko atu ki he Lauhingoa. Mālō. Ko e lēsoni kuo ʻosi, ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku ou loto ke tau fakamanatu, ko e akonaki pe ko e hanga he ʻOtua ʻo kinikinisi maʻu pē kitautolu. Pe ko e discipline ʻi he lea fakapapālangi. ʻA ia ko hono te u hanga he ʻOtua ʻo toutou kinikinisi pē kitautolu ke tau ʻiloʻi ʻoku tokanga mai kia tautolu. Ko ʻene ʻofa, ʻoku ne hanga toutou akoʻi kitautolu mo fakatonutonu kitautolu ʻi he fononga. He kapau ʻe ʻikai, te tau kiʻi hē mamaʻo atu, ē? Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni, tamai, ko ia pē ʻe fai ki ai e fakamaʻu, ʻetau sio mo ʻetau tokanga. He ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e meʻa kotoa pē, ʻikai ke ngata ʻi he folofola, kae toe aʻu ki he feilaulau ʻene moʻui ko tautolu. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoua toe sio hotau mata, tapu, hūfanga he fakatapu, ka ta fakamamaʻu pē ki ai, maʻu pē ʻi he fononga ko eni kae ʻoleva pē kuo tau mamata ki ai, mata ki he mata. Ko ia pē, Faifekau, meʻa ʻoku ou loto ke fakamanatu kia tautolu he lēsoni kuo ʻosi. Mālō. Kole ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, kau fakamalumalu atu ai. ʻIa, fakapapālangi kiate kimoua, ongo tangataʻeiki faifekau ʻi he kau fakataha ke vahevahe folofola ʻo e uike ko eni. Ko e fakakaukau tatau pē ʻoku ʻomai pē mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ka ʻoku ou kei mahuʻingaʻia ʻi he palōmesi ʻoku fakahoko he ʻOtua, pea tauhi pē ki ai ʻOtua ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa te ne hanga toe liliu, pe ne hanga toe ueʻi e palōmesi ko ē ʻoku fakahoko he ʻOtua. Fakatātā pē eni, Sione 14, talamai ʻe ʻalu ʻo teuteu e ʻapi, pea hili ʻe toe foki mai. Ko e palōmesi ko ē ʻoku pau, pea ʻoku tau tatali eni ki ai. Talamai ʻi he tohi ʻa Tesalonaika, nautolu ʻoku pekia he ʻEiki, ko ʻene haʻu te nau toe tuʻu. Talamai ʻia Fakahā, ko e kolo ʻoku ne teuteu he ʻikai toe ʻi ai ha tangi, pea mo ha mamahi. Ko e fiefia pē mo e ʻEiki ʻo taʻengata. ʻA ia ko e hanga ʻenau lave ki ai, ko e faʻahinga ʻamanaki ia, he ʻikai pē ke toe hanga ʻe ha taha ia, pe ko ha faʻahinga ivi ʻe māmani ko eni, ʻo fakaʻauha, pe toe liliu ʻa e foʻi ʻamanaki ko ia. Ē? ʻĒmeni. ʻA ia foki fakahoko e ngaahi palōmesi tautolu ʻi māmani. Pea kuo ʻosi pē ʻaho ē mo e taʻu ʻe fiha kuo liliu ia. Liliu e palōmesi ko ia, pea kuo siva e ʻamanaki ia ʻi heʻetau ngaahi palōmesi fakamāmani. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi, ʻa e foʻi meʻa totonu ke fakavaʻe mālohi ke tuʻu maʻu ai ʻa ʻetau ʻamanaki, lolotonga ko ē ʻetau fononga ʻi he moʻui faingataʻa ko eni. Pea ʻoku mālie ia ʻi he toʻo mai ko ē talanoa ko Hapakuki ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA ʻene nofo ko ē ʻo faingataʻaʻia ʻi heʻene fakakaukau e fānau ʻa ʻIsileli. Pea aʻu pē ʻo ne tala ki he ʻOtua ʻene hohaʻa. Sihova, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Kuo fuoloa ʻeku tatali. Ko e hā ʻoku ke fakaʻatā ai ho kakai ke fou ʻi he faingataʻa ko eni? Pea ko e tali ko ē naʻe ʻoange ʻe Sihova, neongo ko e meʻa naʻe fakahoko ʻe Hapakuki. Ka naʻe lea ʻa Hapakuki ʻo pehē, ʻi heʻene mahino kiate au, te u tatali pē pea mo leʻo ko e hā e finangalo ʻo Sihova. Kāinga fanongo, lolotonga ʻetau fou ʻi he fuʻu maama faingataʻa ko eni, tatau ai pē ko e hā e ʻahiʻahi mo e faingataʻa vevela ʻoku tau aʻu ki ai, tau kātaki mo tatali he ʻoku ngāue ʻa Sihova ki he lelei fakalūkufua pea maʻa kitautolu. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito e ongo tokoua ʻa e fakamanatu mahuʻinga mo mālie ke fakamamaʻu ki ai e fakakaukau pea lava ke tau hiki ki he lēsoni e uike ni. Ko e kaveinga e lēsoni 8 pehē, sio ki he meʻa ʻoku taʻehāmai. Ko e taha eni ha ngaahi meʻa mahuʻinga ke lava ʻo fai ha sio ki ai. ʻOku ʻikai foki ke lava ʻo tau pokoʻi mata matelie ke tau lava ʻo sio ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke hā mai. ʻOku fakamamafa e lēsoni pe ko e veesi lauloto ko ē e lēsoni e uike ni, ʻoku hā he tohi ʻa Hepelū vahe 11 mo e veesi 27. ʻOku mālie ʻaupito he lau fakakaukau. ʻOku pehē ni hono lau. Ko e tui naʻa ne liʻaki ai ʻa ʻIsipite, ʻo ʻikai manavahē ki he houhau ʻa e tuʻi. He naʻa ne fakakukafi, ʻo hangē ʻoku ne mamata kiate ia ʻoku taʻehāmai. Masi, ko e mahalo ko ʻetau imagination pē ʻoku tau lava ʻo sio ʻaki ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava hotau mata ʻo sio ki ai, ʻoku fakatapu, ē? Ka ʻoku hanga he lēsoni e uike ni ʻo ʻomai fakakaukau. Tā ko e meʻa eni ʻoku tau lava ʻo sio ʻaki. Talamai, ko e tui naʻa ne liʻaki ai ʻa ʻIsipite, ʻo ʻikai manavahē ki he houhau ʻo e tuʻi. He naʻa ne fakakukafi, ʻo hangē ʻoku ne mamata kiate ia ʻoku taʻehāmai. Lau hotau ngaahi tāpuaki, tau ʻi ai hotau mata, ʻoku tau, we can use those, ke tau sio ʻaki he invisible, ke tau sio ʻaki he ngaahi meʻa ʻoku taʻehāmai. Te mou toki hanga ʻo fakaloloto atu e talanoa e lēsoni, ka ʻoku ou loto ke tau hiki atu ki he ngaahi fakakaukau ko ē ʻaho ni. Te tau kamata mei he meʻa ko ē, Faifekau Siaosi, ʻa e fakakaukau he ʻaho ʻuluaki ʻoku pehē. Ko e ʻofa taʻefakangatangata ʻa e Tamai. Talanoa mai angē ki he founga ʻoku mahinoʻi ai ʻe he tangata ʻa e ʻOtua, pea mo e angalelei ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻIo, mālō ʻaupito e Faifekau. Ke te u kamata ʻaki pē, ko e kakai taʻemahino moʻoni pē ʻa e tangata ia. Ē? Pea neongo ʻa e hanga he ʻOtua, tau kiʻi fakakaukau pē ki he kau ʻIsileli. ʻA e ngaahi mana pea mo e ngaahi meʻa naʻa ne hanga fakahaaʻi moʻoni pē ke nau mahinoʻi ko au eni ʻoku ou ʻalu fononga mo moutolu. ʻIkai pē ke mahino ia. Ē? ʻA ia ko e faʻahinga meʻa ko e ʻikai pē, pe ko e taʻemahino moʻoni pē ʻa e moʻui. Ka ko ʻete haʻu ki heʻetau lēsoni, ʻoku hanga he tohi ko ena ʻa Loma, Loma vahe 28, Loma vahe 8 fakamolemole. ʻO ne hanga ʻo ʻomi kia tautolu e ngaahi fakatātā. Pea ʻoku ne hanga ʻomi kia tautolu e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi founga, ke tau lava ʻo mahinoʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea, ʻoku ou manatuʻi ʻa e lea ʻe taha ʻa Sīsū he lolotonga ʻene ʻi māmani naʻa ne pehē, kapau ʻikai ke mou tui ki heʻeku lea, pea mou tui pē ā ki heʻeku ngāue. Ē? He ko eni kuo ʻā e kui, ē? Kuo luelue kakai ko ē, naʻe ʻikai ke nau toe lava lue. Ē? Mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe hoko, ke nau hanga ʻo mahinoʻi ko eni ko e ʻOtua ē, mo ʻene founga. Ka ʻoku ou mālieʻia ʻi he konga ko eni, ki he ngaahi founga ko eni ʻoku ʻomi he vahe 8. Neongo ʻoku tau lau pea mei he vahe 28 ki he vahe 3, ki he veesi 28 ki he veesi 39. Ka ʻoku ou sio ki he vahe 8 ko ena Loma, ko e hangē ia ko e tali ia ʻa Paula ʻi he vahe hono 7. ʻE hanga ko ē ʻe Paula ʻo tala mai, he tangata fakalielia moʻoni ko au. Ē? ʻIkai ke u ʻilo ʻe au, pe ko e hā ha toe founga ke vete ʻaki, pe huʻi ʻaki, ʻa e fuʻu mate ko eni ʻoku ou fua takai holo. Ē, pe ko e tangata mate ko ia ʻoku ou fua takai holo. ʻIkai ke u toe ʻilo ʻe au, pe ko e hā ha founga. Ē? ʻA ia ko e hanga ʻe Paula ʻo fakahaaʻi kia tautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e ivi ʻe ua ʻoku tau fekuki mo ia. Tolounua maʻu pē ʻene moʻui ʻana ia ʻi he ngāue ʻa e fili, pe ko e ngāue ʻa e lao, pea mo e natula ko ia ko ē ʻo e angahala he tangata. ʻA ia ʻoku ne hanga fakakaveinga, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakalea, ʻoku hangē ha tangata mate ʻa e angahala. ʻIkai ke toe lava ha māvae ia mo ia. Ē? Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he vahe 8, pea ne pehē leva, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hala ia. Ē? Pea ne hanga leva fokotuʻutuʻu mai leva e founga ko ē, heʻikai ke tau lava tautolu, ʻa ia ko ʻene hanga ʻo fakamahinoʻi kia tautolu, heʻikai lava ke mavahe angahala, kae ʻoua leva ke toki ʻauha e sino ko eni ʻoku tau tui. Ē? ʻA ia ʻoku ne hanga tala mai e konga ʻe tolu, konga ʻuluaki, ko e fakatauʻatāinaʻi tautolu ʻe Sīsū, mei he nunuʻa ko ia ʻo e angahala. ʻA ia ko kolosi ia. Pea ko eni, ko e fakatauʻatāinaʻi tautolu, pea mei he ʻahiʻahi vevela ʻa e angahala fakaʻaho ki heʻetau moʻui. Pea ko hono tolu, ko hono fakatauʻatāinaʻi kakato tautolu, mei he present, pe ko e ʻi ai e angahala ʻia tautolu. Kae ʻoua leva ke tau tui e fuʻu teunga ko eni ko e taʻemate. Ē? Pea ʻoku ne hanga leva tala mai ke tau fononga he laumālie. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula he vahe 8 ia, ʻo haʻu ai ʻo aʻu mai ki he ngaahi konga ni ko ki he pekia ʻa Sīsū, pea mo e tuʻunga ko ē naʻe ʻi heni ʻa Sīsū ke ne hanga vete ngaahi meʻa. ʻOku fiemaʻu ia ke tau muimui ki he ngaahi meʻa ko ia. Kapau he ʻikai ke tau muimui tautolu ki ai, ʻe hoko pē fuʻu tangata mate ia, ko hono fakapoongi kitautolu he taimi kotoa. Ē? ʻA ia naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ne pehē, ko ʻene fakatātā foki ʻa Paula ne pehē, ko e faʻahinga tautea naʻe fai ʻi Loma he ʻaho ko ē. Ko e tautea ko ia, kapau te ke tāmateʻi ha taha, ʻe toʻo mai pē tangata mate ia ko ia ʻo haʻi kiate koe, pea ko e ʻuanga ko ē ʻa e tangata mate ko ia, te ke mate ai pē mo koe, ʻe hū ʻa e anga, ʻa e ʻuanga pea mo e nanamu, hūfanga he fakatapu. ʻOku fakatātā ʻe Paula ki he tuʻunga ko ia ko e angahala. ʻOku tāupe pē ia tautolu hangē ko e fuʻu tangata mate ko ē naʻe haʻi ki he tangata pō. Pea ko ʻetau fononga pē mo ia kae ʻoua leva ke toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakamavaheʻi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa, tā ko e founga ko ē ke tau mahinoʻi ai ko ē he tangata e ʻOtua. Te u tuku pē angalelei e ʻOtua ki he tangata lea ko eni ka lau hingoa. Ka te u nofo pē he tafaʻaki ko eni ko e mahino. Kapau he ʻikai ke tau mahino e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa Paula ʻi he vahe 8, ʻe pipiki pē fuʻu tangata angahala ia tautolu ʻo tau mate ai pē tautolu ia. Ē? Pea hangē ia ko e talanoa ko ē ki he sipi pea mo e puaka, fanga fakatapu. Ka lī e puaka ia ki he pelepela, ʻe lata ia ai. Ka lī e sipi ki ai, ʻe fute ia mo tangi he ʻoku ʻikai ke anga ia he nofo ai. Ē? Pea ʻoku pehē ʻa e fangatua ʻa e angahala mo tautolu. Pea ko e taimi ko ē naʻe lea ʻa Paula, ʻoiauē, ʻoku ou fakaliliʻa moʻoni, pea ʻoku ou fehiʻa moʻoni he angahala. Ka ko hono pango, ko e meʻa ko ē ʻoku ou loto ke u hanga ʻo fai, ke loto ko ē ke tuku, ko ia ia ʻoku ou fai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Paula, kapau tau aʻu ki ha tuʻunga pehē, ko e meʻa ia ʻoku ui ko ē ko e mahino. Ka mahino kia tautolu he ʻikai ke mavahe angahala ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha laiseni ia ke ke hokohoko atu hoʻo angahala. Ē? Ka ko ʻene aʻu pē ki ha tuʻunga ʻoku ke fehiʻa he angahala ka ʻoku kei hoko mai pē pea ke mahino leva kia koe ʻoku ngāue. Kae ʻoleva pē ke aʻu ki ha taimi kuo mālohi ange laumālie mo ʻene ngāue ʻia koe. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e vahe 8 kia tautolu. Te u ngata hē, ka hiki ki he ʻofa ʻa Kalaisi ki he tangata mo e toenga ko ena. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻe tākiekina fakaʻofoʻofa. Ke ne langaʻi ʻa e hoko atu hono siofi e angalelei ʻa e ʻOtua ki he tangata. ʻA ia ʻe hoko mai Lauhingoa. Lauhingoa, ki he fakakaukau ko eni kuo langa mei ai ʻa Siaosi ʻa e faifekau. Ko e hā e moʻoni ʻoku tau aʻusia felāveʻi pea mo e angalelei ʻa e ʻOtua, ʻi he taimi ʻoku tau sio ai ki he pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Hoko atu ai ʻe ʻEletā Fanongo. Mālō ʻaupito Faifekau. Pelikani, ma pehē, fakamālō kia Faifekau Sasuke ʻi hono kamataʻi mai ʻa e fakakaukau ko eni. Pea kapau naʻe ngata fai ʻaki pē ʻa e vahevahe Faifekau, ʻosi feʻunga ai pē ʻa e ʻaho ia ko eni. Ka ke, te fai pē ha kiʻi lave ki he fehuʻi kuo ʻomai. Pea ʻoku ou fakatefito ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he vahe tatau pē, vahe ko e 8 tohi ʻa Loma, kae nofo e fakamamafa he veesi 32. Tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi 32. Ko ia ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo ʻoʻona, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē. Pea fēfē, ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Ko hono fakalea ko ē ke mahino ko ē ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻoku pehē ni. Talamai ʻe he ʻOtua, mou fanongo mai kiate au. Ko ʻeku mataʻikoloa mahuʻinga taha eni. ʻOku ou hanga ʻo foaki atu maʻa kimoutolu. Ko hoku foha pē eni ʻe taha, ko e ʻalo pē eni ʻe taha, ʻoku ou hanga ʻo foaki atu kimoutolu. Pea kapau ko hoku lelei taha eni, ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga taha kiate au, ʻoku ou hanga ʻo foaki atu. Ka te u foaki atu au, ko e hā pē ha meʻa te mou hanga ʻo kole, te u foaki atu pē ia ʻe au. He kuo u ʻosi hanga ʻo ʻoatu ʻa e fika ʻuluaki, ʻa e taupotu taha mo e mahuʻinga taha. Pea ko e hā pē ha meʻa te mou fiemaʻu, te u hanga pē ʻo foaki atu maʻamoutolu. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e faʻahinga fakakaukau ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fou ai he faingataʻa hangē ko e taumuʻa fakakātoa lēsoni kuata ni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ʻe hangehangē ʻoku tau fehuʻia, ʻoku taʻeʻofa nai ʻOtua? He ʻoku tau lotu foki ʻo kole, ʻoku tau fiemaʻu ke pehē, ke pehē mo pehē. Ka ʻoku ʻikai ke fakahoko ia he taimi lahi, ʻetau ngaahi fiemaʻu ko ia, ē? ʻIkai ngata ai, ʻoku taimi lahi, ʻoku ʻikai ke lava ʻe hotau ʻatamai ʻo makupusi ʻa e natula fakalangi ʻo e ʻOtua, divine nature of God. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo makupusi ʻi hotau ʻatamai fakaetangata. Hangē ko eni, tautolu ia ʻoku ʻi ai pē hotau fakangatangata, hotau limit, ē? Ko e ʻOtua ia ʻoku taʻefakangatangata. Ko e ʻOtua ko e māʻoniʻoni, ko tautolu ko e angahala, hangē naʻe lave ki ai e faifekau. Ka ʻoku lava ke tau sio ʻi he founga ʻoku ne hanga ʻo fakahoko, ke fakahā mai ai ʻa ʻene angalelei kiate kitautolu. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia ʻo tangata, ke lava ke tau sio ai ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Sione vahe 1 veesi 14 ʻoku pehē: Pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, pea nofo ia ʻiate kitautolu. Pea naʻa nau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Kapau naʻe ʻafio pē ʻOtua ʻi langi, pea ne folofola mai pē, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fakaʻamu ke fakafoki mai moutolu kiate au. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Pea ngata ai. ʻIkai ke fuʻu mahino kiate kitautolu e angalelei mo e ʻaloʻofa mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai fuʻu mahuʻinga mālie kiate kitautolu. Tau angamaheni pē foki he moʻui ko eni, ka folau ha taha pea mei Tongatapu ki Vavaʻu pe ko Haʻapai pe ko e folau mei muli ni ki Tonga. ʻOku te tala atu homau ʻofa kia Sione mo Mele. Foʻi tala pē ʻo faʻafaʻalahi faʻahinga niʻihi ko e ʻofa fāvai ʻo fanga fakatapu, ē. Ka ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻa e folau mo e kiʻi sēniti ʻo talaange, tala mai ʻe Pelikani ʻoku ou ʻofa mai, ʻoku ou ʻofa mai kia kimoutolu ko e kiʻi 1000 ke kumi ʻaki hoʻomou meʻi sipi. Ē? ʻA e folau ʻoku foki ko ē ki ʻEua ki. ʻA ia ʻoku ne hanga fakahaaʻi ʻa e ʻofa ko ē ʻa Pelikani ki he fāmili. ʻAve kiʻi sēniti ko ē ke kei tala. Fakakaukau tatau naʻe fai he ʻOtua. Foaki mai hono ʻAlo. ʻUluaki, ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Tau potu taha ia he moʻui ko eni. Teʻeki ʻo fanongo ha taha ʻi māmani kuo fanauʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Hūfanga he fakatapu, ko e fanga monumanu pē ʻoku fanauʻi ai. Ka ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻomai ia ʻo ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Tala mai fou he ngaahi faingataʻa, tupu hake he fāmili, ko ha fāmili naʻe ʻikai ke ʻiloa. Pea aʻu pē ʻo tukuakiʻi halaʻi, ʻo ʻange ki ai e tautea, hala ki ai haʻane hia pe ko haʻane kovi ʻe taha. Pea tau ʻilo kotoa pē, e meʻa naʻe fou ʻa Sīsū, naʻe taaʻi pea ʻanuhia manukiʻi. Aʻu pē ʻo tutuki ki he kolosi, pekia pea toetuʻu. Ke ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻa e angalelei ʻa e Tamai kiate kitautolu. Pea tala mai e tohi ʻa Sione vahe 3 veesi 16, veesi ʻiloa. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, ʻo ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ke pekia. Kapau ko ʻene ʻosi taha mai ē, ʻoku totonu leva ke ʻi ai ʻa e faʻahinga uesia mālohi ia ʻi heʻetau moʻui mo ʻetau fakakaukau, ke mālohi ange ia ʻi he veiveiua mo e fakafehuʻia, he taimi ko ē ʻoku tau fou ai he faingataʻa. ʻO tau pehē, ʻOtua taʻeʻofa. ʻOtua ʻoku ʻikai ne hanga ʻo tokaʻi. Kapau ko ē kuo ʻosi mai ʻa langi, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fakafehuʻia ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua? Kapau ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻa ʻene angalelei, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke fakahā mai he ʻOtua? Kapau ko ʻene ʻosi taha. Ko e fakakaukau ē ʻoku ʻomai ʻi he fehuʻi ko eni, Faifekau, ʻoku ou tui pē ʻoku lava ʻo kiʻi fakaofiofi atu ki he fakakaukau e fehuʻi. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito e ongo tokoua ʻe Tākiekina. Mahino ʻaupito e fakakaukau he konga ʻuluaki. Ke tau ʻoku ʻi he konga ua ko e lēsoni tala mai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Faifekau Siaosi, kiʻi talanoa mai ange, fekauʻaki mo e ʻuhinga ʻoku fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu ʻa e kupuʻi lea ko ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻAi, mālō ʻaupito, Faifekau. ʻE lave mai e ʻEletā ki he Sione vahe 14, ē? Kapau ʻe mamahi homou loto, ē? ʻOua naʻa mamahi homou loto, ka mou tui mai ki he Tamai, tui foki kiate au. Ē, ʻapi ʻeku Tamai ʻoku lahi ai e ngaahi nofoʻanga, ē? Feituʻu te u ʻalu ki ai, ko ia pē te mou ʻi ai, ē? Pea fai hifo ai e meʻa ʻo aʻu mai ki he veesi 6, ko au e hala, ko au e moʻoni, ko au e moʻui. Pea fai hifo ʻo aʻu ki he 13 mo e 14, pea maʻu e foʻi palōmesi taupotu moʻoni, foʻi palōmesi, ʻe hangē ko e foʻi palōmesi hano liʻaki mai kia tautolu. Pehē mai, ko e fakapālangi ko e whatever, foʻi lea ko e whatever you ask, ē? Pea mo e foʻi lea hono ua ko e if, ē? Kapau te mou, if you ask in my name, kapau te mou kole kiate au ʻi hoku huafa, pe ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, anything. ʻA ia ko e foʻi lea ko e whatever mo anything, ē? Pea ʻoku hanga leva ʻi he foʻi kupuʻi lotu ko eni, ʻo ne hanga ʻo tala mai kia tautolu e ngaahi meʻa lalahi ʻe ono. ʻUluaki, ko e authority, ē? Pe ko e mafai. Ko au mo ʻeku Tamai, ʻoku ma taha pē. Ē? ʻA ia ko e authority ko ē ʻoku maʻu ʻe Sīsū, tau lau he folofola, pea mo e meʻa ko ē naʻa ne lava ko ē ʻo fai, ʻoku tau lava, ko e tangata, pe ko Sīsū, pe ko e tangata, naʻa ne hanga ʻo puleʻi ʻa e circumstances, ē? Ne lava puleʻi e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke lava he faʻitoka ia ʻo puke mate. Ē, lava pē ia ʻe ia ʻo toʻo mai, ui mai, hū mai koe, ē? Pea ko e authority ko ia, ko e ʻuhinga ʻuluaki ia ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ē? ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau kole ai, ʻoku ʻi ai e mafai. Ko hono ua, ko e foʻi lea fakapāpālangi ko e access. Ko e access, ko ha faʻahinga meʻa ʻoku te lava pē kita hū atu ki ai. Ē? Ko e taimi ko ē naʻe ʻi hena ʻa Sīsū, ko e context ko ē ʻo e ʻekisēsia, ʻoku haʻu ia mei he talanoa ʻa Mātiu, naʻe ʻi ai pē mo e konga heni he ʻoku ʻi ai mo e kau ako heni he talanoa ko eni, ʻi he lave ko eni. Talaange ʻe Sīsū, mou feʻofaʻaki. Ē? Pea aʻu ki he konga fakaʻosi pea ne talaange, heʻikai te u toe ui kimoutolu ko e sevāniti, ka te u ui moutolu ko hoku feleni. Ē, ko e ngaahi feleni. Ko e feleni, ʻoku te access pē kita ki ai he taimi kotoa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻoku tau pehē ai, in the name of Jesus, because he is my friend. Ē? Ko ia ko hoku kaungāmeʻa. Pea ʻoku ʻikai ko ha kaungāmeʻa mamaʻo, ka ko e kaungāmeʻa ofi. ʻA ia ko e taumuʻa ia ʻe taha, ē? Ko e ʻuhinga ʻe taha hono tolu, ʻoku talamai kia tautolu, ko e foʻi lea fakapapālangi ko e scope, ē? Ko e scope, ko e ʻuhinga ia ke ʻalu ki he lahi ʻaupito. Pea ʻoku hanga he foʻi lea whatever, ha meʻa pē, pe ko ha faʻahinga meʻa pē te tau kole, ʻo talamai, ʻoua naʻa tau lotu ki he ʻOtua ʻo lotu ʻo tala ki ai kiʻi meʻa siʻisiʻi. He tau hanga fakasiʻisiʻi ʻa e mafai ʻo e ʻOtua. Fiemaʻu ke tau tala ki he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku lahi fakavalevale ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo lavaʻi. Taimi ʻe taha ʻoku tau hanga fufū ʻetau ongo, ko e ʻuhinga ʻoku hangē ʻoku tau mā ke tau lea ʻaki, ē? ʻEke mai foki, faʻa ʻeke mai kiate au, ko e hā hotau muʻa ki he meʻa ko ena? ʻOku ou fiemaʻu ke ʻi ai e kulupu ʻi he Central Region, kulupu ʻe 500. Small group ʻe 500, ko e lahi taha, ko e toko valu he kulupu. Ē? ʻA ia ka fikaʻi e valu ko ia, ʻaki liunga ʻaki ʻa e lahi ko eni ko e meʻa. Ko e meʻa leva ʻe hoko ʻe 500, ʻe fai atu he 4000 tupu e kakai. Ē? ʻO lahi ia he siasi kātoa ʻi he Saute. Ē? Kae kehe, ko e lotu ʻoku te hanga tala ki he ʻOtua, ʻe aʻu pē ia ki ai hono taimi, kapau ʻoku te tui ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko e scope. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻoku tau lotu ʻaki ki he ʻOtua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e konga ko hono tolu, ko e meʻa ko e certainty, ko e pau. ʻA ia naʻe lave ki ai e tokoua ko eni, naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻepau ʻi he taimi ko ē ʻoku hanga ʻe Sīsū ko ē he ʻOtua ʻo fakahā kia tautolu. Pea ʻoku pehē ʻetau lotu, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu e mafai, ʻoku tau lava access ki ai ko e feleni, pea ʻoku lava ke tau tala ki ai e lahi taha ʻoku tau lava tala ki ai, he ʻoku ngaahi te ne malava pē ia e meʻa kotoa, pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa ko e pau. Ē? Pea ko e pau ko ia, ko e meʻa ʻoku tau lea ai ko ē ʻi he huafa, ʻoku tau tui ki ai, pea ʻe pau. Heʻikai ke taʻepau ia. Pea neongo te te mate kita he taimi ʻe taha ʻoku teʻeki ke hoko e vīsone pea mo e meʻa naʻa te kole, ka kuo pau pē ia. Ē? Pea ko e leva e meʻa ʻe taha, ʻoku hoko mai he meʻa ʻoku ui, ko e will. Ē? ʻA ia ko e will ko eni ia, ko e meʻa ʻoku ui ko e condition. Ē, ko e condition, ko ʻetau lotu ʻa tautolu ʻi he name ʻo Sīsū, ʻa ia ko e foʻi lea ko ē ko e if, kapau. Ē, ʻa ia ko e foʻi lea ko ē kapau, ʻoku ne hanga talamai kia tautolu, ʻoku ʻi ai e ʻū condition ia. Ē, ʻa ia ko e ngaahi condition ʻoku kau ai e tui. Ē, ʻa ia ʻoku kau ai e dependence. Ē, pea ʻoku tau fakatefito ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e meʻa according to his will. ʻA ia ʻoku kau kātoa ia he condition. Ē, pea ko e condition, ʻoku ʻi ai e condition, ʻoku ʻi ai e meʻa ke te fai, kae toki hoko. If I'm doing this, then God will do this. Ē? ʻA ia ʻoku haʻu ia he condition, pea mo e certainty. Pea ko e fakamuimui leva ʻoku ui ko e unity. Pea ko e unity. Talamai, kapau te tau lotu, tau tui. Toko tolu tautolu, tau lotu, tau tui, ʻe moʻui e pekia, pe moʻui e mahaki. ʻE tali he ʻOtua. ʻA ia ko e united. In the name of Jesus, we are united. Ē? ʻA ia ko e taha ia, ko e foʻi ono ia. Kapau te ke maʻu, ʻe tokoni ʻaupito ia ki he confident ko ē ʻetau lotu mo tau lea ʻaki ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi he ʻEiki, fakafetaʻi he ʻEiki he vahevahe mahino ʻaupito faifekau, ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ngāueʻaki ai e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ē? ʻEletā, taimi foki ʻe niʻihi ʻoku tau kole pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi, pea ka ʻikai ke faʻa hoko ia. ʻI talanoa mai angē ki he tuʻunga ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, faifekau. Pea fakamālō pē kia faifekau Sasuke ʻi he kamata mai e fakakaukau ko ia. ʻOku toe fakatefito pē mo eni e tali ki hoʻo fehuʻi ʻa Sione 14, ʻuluaki ki he 14. Ko e taimi ko ē ʻoku tau kole he huafa ko ē ʻo Sīsū, ʻoku tau ʻilo pau ʻoku ngāue kotoa ʻa langi maʻatautolu, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau lotu ai. Nē? ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo sio ʻo ʻilo e kau ʻāngelo ʻoku nau ngāue takatakai ʻiate kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau lotu ai. ʻA ia ʻoku fekauʻi nautolu mei he taloni ʻo langi ʻi he huafa ʻo Sīsū ke fakakakato e meʻa ko ē pe ko e kole ʻoku tau fiemaʻu. Hangē ʻosi lave kotoa mai e fekau ke fakaʻikiiki ʻo e meʻa ko ia. Ka ʻi he taimi ʻe niʻihi ʻoku tau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū, pea ʻoku tau fakakaukau ko e ʻosi pē ko ʻetau lotu ke tau ʻā hake pē ʻosi hoko, pe kuo liliu e meʻa ko ē naʻa tau lotu ko ē ki ai, ē? ʻOku tau ʻā hake tautolu ia, kei tatau pē, ʻoku ʻikai ke hoko e meʻa ko ē naʻa tau lotu ko ē fakaʻamu ko ē ke hoko, ē? Ko e ivi mo e mafi ʻo e ʻOtua, ʻoku lava ke hā mai ia ʻi he taimi pē ko ia. Ko e lotu pē ki ha meʻa, ʻoku lava pē ke fisipāʻi pē ʻoku hoko ia. Taimi ko ē naʻe tō ai e matangi ko ē ʻi tahi, Maʻake vahe 4. Tuʻu pē ʻa Sīsū ʻo folofola, nonga, tofuki e tahi mo e matangi. Taimi pē ko ia. Taimi ni ʻoku hoko fakalongolongo pē ia ʻa e tali lotu ʻa e ʻOtua, pea ʻi ha founga ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ia, ʻoku lave e lēsoni, ʻi he taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa Sīsū ʻi he ngoue ko Ketisemani. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga, ʻa e ʻikai hoko fakafokifā ʻa e meʻa ʻoku tau kole, ʻo pehē ʻoku ʻikai tokanga mai ʻOtua ki heʻetau lotu pe ko e meʻa ʻoku tau kole. Ka ʻoku ne lolotonga ngāue ki he meʻa ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku tali pē ʻe he ʻOtua e lotu kotoa pē. Ka ʻoku tali ʻio, tali ʻikai, ʻoku ʻi ai e lotu tali fakavave he taimi pē ko ia, ʻoku ʻi ai e lotu tali fakatuotuai. Ka ʻoku tau pehē foki tautolu, ko ʻetau lotu pē ki ha meʻa pea ʻikai ke hoko, ka ʻosi pehē ʻoku ʻikai ke tali ʻe he ʻOtua ʻetau lotu. He ʻoku tau hoko, lotu tautolu pea fakaʻamu ke hoko pē he taimi pē ko ia. Ko e ngaahi palōmesi ko eni ko ia ʻa Sione 14, ʻuluaki ki he 14. Hangē naʻa lave ki ai e faifekau, ʻoku pau pē ia. Ka ʻikai ke toe ha meʻa te ne hanga ʻo toe ueʻi naʻa ku lave pē ki ai he kamata. Ka kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo claim ʻa e meʻa ko eni, ʻoku hangē ia ha, ʻoku stack pē ia he ngaahi shelf ko ē ʻo hēvani. Hangē eni ha vausia meʻaʻofa ʻoku ʻomai kia kitautolu, pea tau ke hanga tautolu pukepuke ko kitautolu ki falekoloa pe ko fē feituʻu ke claim mai meʻaʻofa ko ia. ʻOku pehē tofu pē ʻa e fakakaukau ko eni. Ka ko e palopalema, ko au pē ia ʻoku ou feliliuaki pe ko au pē ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu ʻa e meʻa ke ne taʻofi au mei heʻeku aʻusia e palōmesi ko ia. Pea ko e fakakaukau tefito e lēsoni ʻoku ke ne hanga ʻo lave ki ai e fekau fakaʻaku pea mo e tui. Kapau te u lotu ʻo kole ha meʻa ʻi he huafa ʻo Sīsū, naʻe lave ki ai e faifekau, ko e meʻa mahuʻinga taha, ka ʻikai ke u tui ki ai, pe te u veiveiua, ʻe anga fēfē leva haʻane hoko? Naʻe talaloto ʻa Kevin Anthony, ʻa ia ko ē naʻa ne hanga ʻo faʻu e lēsoni. Naʻa ne pehē naʻe ʻi ai e taha ʻo e kau faifekau, naʻe palopalema hono fāmili. Aʻu pē ʻo māvae pea mo hono hoa, palopalema hono fāmili. Pea haʻu e tokotaha ʻo talaange kia Kevin, ʻalu ʻo fai ha lotu ʻa e faifekau ko ē. Pea ʻalu ʻa Kevin ko ʻene meʻa pē naʻe ʻalu ʻo talaange, faifekau, te u lotu maʻau ke ke maʻu e tui. Tūʻulutui fakamātoato pea ke kole ki he ʻEiki ʻi he tui. Ko e palopalema hoko kia koe. Pea foki, pea ʻalu ʻa Kevin ia, ʻosi e uike ʻe ua ne foki mai, ʻalu atu e tangata ʻo fakamālō ange. Talaange, naʻa ne fai e meʻa ko ē naʻa ne talaange. Naʻa ne tūʻulutui ʻo lotu ki he ʻEiki ʻi he tui fakamātoato. Pea naʻe solova hono palopalema. Ka ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ke fakaʻosi e talanoa ʻia Mātiu 17, veesi 14 ki he 20. ʻA e tangata ko ē naʻe haʻu ʻo kole kia Sīsū ke fakamoʻui hono foha naʻe puke fakatēvolo. Talamai faʻa tō ki he afi, faʻa tō ki he vai, ne talaange, naʻa ku hanga ʻo ʻomi hoʻo kau ākonga, pea ʻikai ke nau lava ʻo fakamoʻui. Talaange ʻe Sīsū ʻi he veesi 17, kau tangata taʻetui mo angakovi. Pea ko e ʻosi ko ē hono fakamoʻui ʻe Sīsū e tamasiʻi, toe totolo mai e kau ākonga ʻo fakafufuki ʻa Sīsū. Sio ki heʻenau taʻenofonoa, ē, taʻefiemālie. Talaange, Sīsū, ko e hā naʻe ʻikai ke mau lava ai ʻo kapusi e tēvolo? Talaange ʻe Sīsū, ko e meʻa ʻi hoʻomou taʻetui. Talaange ʻe Sīsū, kapau naʻe hangē hoʻomou tui ko e tengaʻi mūsita, ko e hā pē ha meʻa te mou lotu ki ai ʻe hoko. ʻA ia ko e talaange ʻe Sīsū, kapau naʻe kiʻi, naʻe ʻi ai pē haʻamou kiʻi tui siʻisiʻi pehē, naʻa mou lava pē moutolu ʻo kapusi e tēvolo mei he tamasiʻi. Talamai he pene ʻa e kaunanga Desire of Ages, peesi 431. ʻEne lave ki he meʻa ko eni ko ē naʻe hoko. Ko ʻenau tui ʻoku fakamālohiʻi ia ʻi he lotu fakamātoato, ʻaukai, Pea kuo pau ke fakamamaha ʻe kita, ʻa e self, ē? Kae fakafonu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e self ʻi he fakakaukau ko eni ʻe ongo faifekau. ʻOku tau tui ki he palōmesi, ka ko ʻetau ʻilo ʻoku teʻeki ai ke tau tui tautolu ki ai. Ko e foʻi matuʻutāmaki ia. ʻOku fiemaʻu ke hanga ʻo fakamamafaʻi atu kāinga fanongo e fakakaukau ko eni. Tau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka tau lotu ʻi he tui. ʻOku tau mahino ʻetau lotu, fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Hangē pē ia ʻoku tau ha presumption pē ia. Hangē pē ha foʻi meʻa ʻoku tau mahino ai, ka ʻoku ʻikai ke u tui au he meʻa ʻoku ou lotu ʻaki. Ko e palopalema ia. Mālō faifekau. Mālō. Fakafetaʻi, mālō muʻa e maʻu tāpuaki mo e fakakoloa ʻe ongo tokoua he tākiekina ʻo e talanoa mahuʻinga mo mahino ʻaupito, ʻaupito, ʻoku fai ko hotau tataki, ē. Ko e ʻaho Tūsite, ʻoku talanoa ia ki he mālohi ʻo e toetuʻu. ʻE faifekau Siaosi Kei. Talanoa mai ange ki he mālohi ʻa e ʻOtua ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he mate. Mālō ʻaupito, ē. Ko ʻetau talanoa pē foki ki he mālohi, he ʻikai pē te ʻi ai ha mālohi ia ʻe toe kehe, ʻe toe tatau pea mo e mālohi ko ē ʻoku fakalea ʻaki e mālohi ʻo e ʻOtua, ē? Ko ʻene aʻu ki he toetuʻu, manatuʻi foki ko e toetuʻu ia, ko e tokotaha ʻoku mate. Ē? Pea ʻoku ou manatuʻi au ʻoku ʻi ai foki e ngaahi attributes ʻoku tau hanga ʻo ʻave ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e omnipotent, ē? Omniscience, pea mo e omnipresent. ʻA ia ʻoku ʻi he potu kotoa pē, pea ʻoku maʻu e mālohi kotoa, ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe te ne taʻehanga ʻo ʻafioʻi, tokaimaʻananga e meʻa kotoa, ē? Pea ʻoku ʻi ai e foʻi lea, ko e foʻi lea ko ē ʻoku mahuʻinga ki he konga ko eni, ko e foʻi lea ko ē ko e omnipotent. Ko e omnipotent, ko e lea fakapapālangi, ʻoku ʻuhinga ki he potential. Ko e all potential. ʻA ia, ko e ʻoku malava he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa. Fakalea fakatonga foki, ko e mālohi pe ko e paoa. Ē? Ka ko e paoa ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e paoa ʻoku potent. ʻIlo he masiʻi fisiki ko eni, mālohinga foki e tangata ʻi he fisiki. Ē? ʻA e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ko e foʻi ivi ʻoku nofo pē ia, kae ʻoua leva ke ueʻi. Ē, ʻa ia ko e potential ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hanga he ʻOtua, naʻe hanga he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata, pea ne hanga fakatupu mo e māmani, ʻo teʻeki ai ke vavea ʻosi e ʻOtua ia. Ē, teʻeki ai ke vavevavea ke ʻosi hono potential ʻoʻona. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ko ē ki he mafai ko eni pe ko e mālohi ko ē ʻOtua ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e taha ia ʻi he mālohi, ʻoku ʻikai pē ke lava he tangata taʻetui ia. Pea naʻa aʻu pē ki he kakai tui, ʻoku tau tui hangē ko e lave ko ē ʻa e tokoua ko eni ʻa tana hingoa. ʻOku tau faʻa lea ʻaki e ngaahi meʻa ka ʻoku ʻikai ke tau tui ki ai. Ē? Ka ko ʻene aʻu ko ē ki he ivi mo e mālohi ko eni, ko e faʻahinga mālohi ko eni ia, ʻoku hā ia he lotu ko eni ko ʻa Paula, ʻa ia ko ʻetau talanoa eni ʻia ʻEfesō vahe 1, kamata veesi 16 lele hifo ai ko e lotu. ʻA ia ko e lotu ʻa Paula ke mahinoʻi he kakai ʻa e mālohi ko eni. He ko e mālohi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e mālohi he ʻikai te tau toe maʻu nautolu ha feituʻu kehe. ʻA e faʻahinga mālohi ko eni, ʻi ha mālohi pē, kae ʻoua leva ke aʻu mai ki he mālohi ko eni ʻo e toetuʻu, ko e mālohi tatau pē ia ʻe hanga he ʻOtua ʻo toe ʻomi kia tautolu, kapau te tau nofo maʻu ai. ʻA ia ko e faʻahinga mālohi, te ne hanga fokotuʻu e tangata. ʻA ia ko e mālohi, te ne lava veteange meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e mālohi, te tau lava mamata ai ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai. ʻA ia ʻoku hanga he fakakaukau ko eni mālohi ko ē toetuʻu, he tohi ko ena ʻEfesō. ʻA ia ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ou ngāue. ʻOku ou lotu ke hanga ʻe he veesi 18, ē? Ke hanga ʻi he maama ʻa e ʻOtua ʻo kāpui homou loto. Ke lava ke mou mahino, pea ʻikai ke ngata ke mou mahino ka mou toe confident, ē? ʻI he meʻa ko eni ko e hope, pe ko e ʻamanaki fakamoʻui. ʻA ia ko ē ʻoku ne hanga ui kitautolu ki ai kakai māʻoniʻoni, ē? Ke tau tuʻumālie pe ko e tau rich and glorious inheritance. Ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku teuteu he ʻOtua maʻatautolu. ʻA ia ko e loto ʻa Paula ke hanga he kakai ʻo mahinoʻi e mālohi ko eni. He ko e ʻuhinga, he naʻe ʻikai ke tui ki ai e kau Kalisi ia, ē? Ko e ʻuhinga ko e toetuʻu foki ia, ko e veipā foki ʻa Paula pea mo e kau poto ko eni. He ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha meʻa ko e resurrection. ʻO ne taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa Paula ki he kakai ko eni ʻi ʻEfesō. Manatuʻi ko ʻEfesō foki ko e kakai, ko e kolo eni, naʻe ʻi ai e ngaahi fuʻu ʻotua tamapua ko eni tau talanoa, ē? ʻA ia ko e feituʻu eni ko ē naʻe mālohi ai e lotu tamapua. Neongo naʻe mālohi pē he ngaahi feituʻu kehe, ka naʻe kiʻi makehe ange e feituʻu ko eni, ʻa e feinga ʻa Paula ke nau hanga ʻo ʻilo e mālohi ko eni. Ko ʻene taimi ko ē ʻoku mālohi ai, pe ʻiloʻi ai he kakai ko eni, ʻo aʻu kia tautolu he ʻaho ni, ʻoku tau hanga fakapapauʻi heʻetau tui ʻoku mālohi eni. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe au ia pe te u lava ʻo fakamatalaʻi fēfē foʻi mālohi. ʻA ia, ʻoku ou ʻilo ʻoku hanga he lēsoni ʻo tala mai, ʻoku tau mamata ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻosi hanga pē he lēsoni ia mo e taitolo ko eni, ʻo ne hanga fakamatalaʻi kia tautolu, ko e faʻahinga sio ko eni ʻi he tui ki he mālohi ko eni. ʻIkai toe lava taha ia sio ʻaki e mata fakamatelie. Ko e mata pē ʻo e tui, ʻoku tau lava sio ʻaki. Pea kapau ʻoku mālohi kia tautolu ʻoku tau sio ʻaki e tui, kae fēfē ai ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne hanga provide e mālohi. Ē? Ko ia pē ʻe Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Hono fakafenāpasi lelei ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ē, ke ne ʻomai kiate kitautolu e faʻahinga confident, ke tau tali ʻaki ʻa e pole ko ē ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia. Ka hingoa talanoa mai ki he mahuʻinga. Koeʻuhi ko e pilikimi ko ē ʻoku fai ʻe he haʻa Kalisitiane. Talanoa mai ki he mahuʻinga e mālohi ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Mālō Faifekau, kau hoko atu pē ʻi he vahevahe kuo ʻomai ʻe Faifekau Siaosi Kei. Ka tuku muʻa ke u lau mai e tohi ko ē ʻa 2 Kolinitō vahe 15 pea mo e veesi 19. ʻOku pehē hono fakalea: Kapau ʻoku ngata ki he moʻui ni ʻetau ʻamanaki lelei ki ai, ko e malaʻia lahi taha pē ʻa kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Ko hono fakalea ko ē ke mahino ko ē hono ʻomai ko ē ʻe Paula e fakakaukau ko eni. Kapau ko e ʻamanaki ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻamanaki lelei ʻoku ʻomai ʻe Sīsū, ʻa e palōmesi ko eni. Kapau ko ʻetau mate pē pea ʻosi ai. Ka ko hono fakalea ʻe taha, maumau taimi ʻetau lotu ʻatautolu ia. Fakaʻofa moʻoni ko tautolu, ko e hā ʻoku ʻikai toe hano ʻaonga ʻe hoko atu ʻetau lotu, he tā ko ē ko hono ngata. Kau tala mai ʻe Paula, ʻoku ʻikai. Ko e ʻamanaki lelei ko eni ʻoku hoko atu ia ʻi he tuʻa ʻo e mate, ē? ʻA ia ko e ʻoku ne toe mai fakakaukau ko e tēvolo mo e mate ʻe ngata ia ʻe he toetuʻu ʻa kinautolu ʻoku tuku ʻenau falala ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talaʻofa ko eni ki hono toe fakafoʻou kitautolu, restore ko ē kitautolu, ʻoku fakapapauʻi mai ʻene pau mei he toetuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia. Ko e ʻamanaki ʻo e fakamoʻui ʻoku mei he ʻOtua ʻataʻatā pē, ē? Hope of salvation. ʻIkai ke toe hoko mei ha toe nothing else, ʻikai ke toe ha meʻa kehe ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Ko e ʻOtua ʻataʻatā pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ʻamanaki ʻo e fakamoʻui. Tuku muʻa ke toe lau atu e tohi ʻa 2 Kolinitō vahe 15, veesi 12 ki he 17 pē. Pea ko eni, kapau ʻoku malangaʻaki ʻa Kalaisi mo ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku fēfē ʻa e pehē ʻe he niʻihi ʻiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ha toetuʻu ʻo e mate? He kapau ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate, pea tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku taʻeʻaonga ʻemau malanga, pea taʻeʻaonga mo hoʻomou tui foki. Veesi 15, ʻio, pea kuo ʻilo ʻa kimautolu ko e fakamoʻoni loi ki he ʻOtua, he kuo mau fakapapau mei he ʻOtua, ʻa ʻene fokotuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻikai te ne fokotuʻu hake, ʻo kapau ko ʻene ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate. He kapau ʻoku ʻikai toetuʻu hake ʻa e mate, pea kuo ʻikai toetuʻu hake ʻa Kalaisi. Veesi 17, pea kapau kuo ʻikai tuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻoku taʻeʻaonga moʻoni hoʻomou tui, ʻoku mou kei ʻi hoʻomou angahala. Kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa e ʻEiki, te tau nofo ai pē mo ʻetau angahala, ʻo fakataumuʻa ai pē ki he mate, ʻi he tohi ko ē ʻa Loma vahe 6 veesi 23. Ko e totongi angahala ko e mate. ʻA ia kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi, tau nofo pē mo ʻetau angahala, pea tau mate ai pē ko ʻene tiʻena ai. Ka ko e ivi mo e mālohi ko eni ʻoku tau maʻu meia Sīsū, ke tau fononga ʻaki he moʻui ko eni. ʻA ia ko e ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ne hanga ʻomai ʻa e ikuna. Ne hanga ʻomai ʻa ʻene ʻofa. Ne hanga ʻomai ʻa ʻene faʻa kātaki. Ne hanga ʻomai ʻa e moʻui fakatōkilalo. Pea ko e ngaahi mālohi ko eni, neongo ʻetau fou he faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻe hanga pē he ngaahi mālohi ko eni mei he ʻOtua ʻo tokoniʻi kitautolu, ke tau sio ʻo aʻu Hangē ko e ʻū lēsoni ko eni, ki he meʻa ʻoku teʻeki malava ke tau lava ʻo mamata pe sio ki ai. Ka ʻoku hanga he ngaahi mālohi ia ko eni, mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ʻo ʻomai e ivi mo e mālohi ko ia ke tau fou. Ko e palōmesi ē, ko tautolu ē. Pea ko e vahaʻa ko ē ʻoku ʻi ai e faingataʻa, lolotonga ʻetau fou ai, ne ʻomai ʻe ia e mata fakalaumālie ke tau sio, ke tau aʻu ʻaki ki he palōmesi. Lolotonga ʻetau fou he faingataʻa. Mālō Faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e mo Faifekau e tākiekina mai fakakaukau. ʻOku ou ongoʻi māfana ʻaupito, ʻaupito ʻi he fakamahino kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke siva ʻetau ʻamanaki ʻi he faʻahinga mālohi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ke ne hākeakiʻi hake e Kalisitiane, ka ko hono faʻahinga ʻi he pilikimi fononga e moʻui ko eni. Tau mai ʻaho Pulelulu. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻaupito, ʻaupito he kaveinga ʻoku fokotuʻu he ʻaho Pulelulu ke fakatau tākiekina. To carry all our worry. Te ne ʻave kotoa ʻa ʻetau ngaahi hohaʻa. Pea ʻoku ou tānaki atu ai mo e foʻi lea ko e vivili, ʻetau ngaahi hohaʻa vivili ʻi he moʻui ko eni. Faifekau Siosikei, talanoa mai ange ki he feʻao ʻa e Kalisitiane pea mo e masiva vivili ʻoku fai ki ai ʻa e hohaʻa, pea mo e akonaki ʻa e ʻaposetolo, pea mo e tangata tohi Saame kiate kitautolu. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e kau eni ia he fehuʻi mahuʻinga, ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e ʻuhinga kapau te tau lau kakato ʻa e vahe, ē, 1 Pita vahe 5, ē. ʻA ia foki ʻoku talanoa ko eni ke cast, ē, ke ʻave ʻetau mamahi pea mo ʻetau burden ki he ʻOtua. Pea talanoa ko eni ʻa e tohi ko eni ʻa Pita ia, 1 Pita, ʻa ia ʻoku talanoa ia ki he kau ʻeletā ko ē ʻo e siasi. Ē? Pea mo e kalasi ko eni ʻoku kei iiki ange. ʻA ia ko e ngaahi akonaki eni ia ʻoku ʻave ki loto siasi. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻingaʻia ai he konga ko eni, he ko e masiva vivili ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku hanga ʻe Paula ia, hanga ʻe Pita ia ʻo ʻomi ki he loto siasi. Pea ko e tohi Saame leva, ko e talanoa ko ē ʻa Tēvita ko eni ko ē ko ʻene lotu, ko ʻene kole ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kole ʻana ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e fili, pea mo e ngāue ko ē ʻoku hoko ko eni ko ē mo e fakamanamana ki heʻene moʻui. Haʻu ko ē ki he veesi 10 ko eni Saame 55, ʻa ia ko e Saame ʻoku fai ki ai e talanoa, neongo ko e veesi 22, ko e pehē ko e quote ʻe Pita mei ai ʻa e foʻi fakakaukau. Haʻu ko ē ki he veesi 10 talamai, pehē ʻe ia, ko e palopalema ʻoku hoko pē ʻi loto he fuʻu loto siti, ʻi he loto fonua ko eni ʻi hono kakai pē. ʻA ia ʻoku hanga leva he fakakaukau ko eni ʻo e fehuʻi ʻa e Kalisitiane mo e masiva vivili ʻoku fai ki ai e hohaʻa ko ē ʻa e ʻaposetolo, ko e ʻuhinga ko e maumau ʻoku fai mei loto. ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ki he lēsoni, ko e mahino ko ē kiate au e konga ko eni, ko e maumau kotoa pē ʻoku fai mei loto. Ē? ʻA ia ko e maumauʻi ʻo e siasi fai mei loto. Maumau ko eni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Tēvita, fai pē mei loto, mei loto kolo pē. ʻA e kakai ko ē ʻoku tau fekuki mo feohi fakaʻaho mo ia. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakatupunga ngaahi fuʻu palopalema lahi ʻaupito ia ʻi heʻetau fononga. Pea hangē pē ko ʻetau lave ko eni ko ē ki he lea ko ē ʻa Paula ko ē, ko hai te ne lava mavaeua au pe ne hanga ʻo vaheʻi pe ne hanga ʻo toʻo e fuʻu faingataʻa ko eni ko ē ʻoku ne ui ko e tangata mate, ʻa ia ko e angahala ia meiate ia. ʻOku hangē pē ko eni. Ko e masiva vivili ʻoku fiemaʻu heni, ko hai te ne toʻo. Ē? Pea ʻoku talanoa leva e ongo vahe ia, ʻo ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni, ʻo e meʻa ko eni ko e tui. He ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga ʻo foaki ki he ʻOtua ʻetau ngaahi faingataʻa mo vivili, ko e ʻuhinga ko ʻetau falala, mo ʻetau tui, he ʻoku ʻikai ke toe maʻu ha faitoʻo ia mei ha toe taha. Te ne lava ʻo ʻomi e fiemālie moʻoni ko ē, ʻa ia ko ē, ʻa ia ʻoku toe hanga pē he lēsoni ʻo toe ʻomi kia tautolu heni ʻi he ʻulu e lēsoni, ʻo talamai, ʻoku tau mamata pē tautolu ia, neongo ko hotau mata ki he meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke tau lava mamata ki ai. Ko e ʻuhinga he ʻoku hanga hotau ngaahi ongoʻanga ʻatautolu, manatuʻi naʻe ngaohi foki tautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea kuo ʻosi design pē tautolu ia ke fakaʻotua e meʻa kotoa pē neongo pe ʻoku tau tui pe ʻikai. ʻI he taimi ʻoku aʻu mai ki he faingataʻaʻia ʻa e tangata. Pea kiate au, ʻi he tali e fehuʻi ko eni, ko e meʻa ko e tui, pea mo e falala. Ē? Ko hotau masiva vivili ʻatautolu, ko e teʻeki ai ke tau tui mo falala moʻoni ki he tokotaha ʻoku tau hanga ʻo ʻave ki ai ʻetau tokanga mo ʻetau mamahi. He kapau he ʻikai ke tau fai e meʻa ko eni, te tau ʻave ʻe tautolu ia neongo ʻoku hoko ʻi loto, ko e palopalema ʻe faitoʻo pē ʻi loto. Ko e meʻa ko ē ke tau ʻave ʻa e palopalema ʻi loto ki tuʻa, he ʻikai ke lava ʻa tuʻa ia faitoʻo ʻetau vivili, ʻetau, ē? He ko e ʻuhinga, he ʻoku visible ʻa tuʻa ia. Ka ʻoku invisible ʻa loto. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku hanga ai ʻe he ʻaposetolo, pea mo e pēteliake, ʻo ʻomi ʻa e foʻi fakakaukau pē taha. Ke ʻave ʻetau tokanga ʻatautolu mo ʻetau masiva vivili ʻatautolu ia, ʻoku ʻikai ko ha masiva koloa. Ka ko e masiva fakalaumālie. ʻOku fiemaʻu ke faitoʻo, ka toki lava maʻu kotoa e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Ko ia pē, ē, Pelesona. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, Faifekau. He fakakaukau mālie ʻoku huluʻi mai he ʻaposetolo. Pea ʻoku ou loto au ke fakamahino pē muʻa ki he kau fanongo ʻa e ʻuhinga ʻoku totonu ke ʻoua te tau fakatoupīkoi ai hono ʻave ʻetau hohaʻa ki he ʻEiki. ʻĒmeni. He ʻoku ne kau mo kitautolu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Kapau ʻoku tau ʻilo ʻoku kau e ʻEiki mo tautolu, ko e hā e meʻa ʻoku tau kei hold on ai ki he ngaahi fuʻu hohaʻa ko ia? Tukuange, ʻoku ʻikai ko haʻatau meʻa, tukuange ki he ʻEiki. ʻE Lauhingoa, kiʻi talanoa mai ki he uho, ē. Uho e hohaʻa. Pea mo e lave ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e hohaʻa. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga fokoutua foʻou ka ʻoku lahi ʻene mafola he taimi ni ʻi māmani, ē? Fokoutua ʻoku ui ko e ʻāvanga hohaʻa, ē? ʻOku lahi ʻaupito ʻene hoko. Lahi ʻaupito mālō he Kalisitiane he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau fihia ai. ʻAsi lahi Senē. ʻIkai, Nuʻusila pē. Ko e tali ko ē ʻoku fehuʻi, ʻoku ou tui naʻe ʻosi lave mai pē ko ē ki ai ʻa e fehuʻi. Ka ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua ʻoku hohaʻa ki ai e tangata. Ko e tafaʻaki fakatuʻasino, pea ʻoku ʻikai pau pē ʻoku kau ki ai mo e fakalaumālie, ē? Ka ʻoku lahi ange ʻa e hohaʻa ʻa e tangata ki he tafaʻaki fakatuʻasino, ka ʻoku ʻikai ko e fakalaumālie. Pea ʻoku tau sio ē, ʻoku ʻikai leva ke palanisi ange e tuʻu ko ē e moʻui ʻa e tangata, ē? Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 6 veesi 25 ki he 33, ʻoku hanga ʻo fakamatala mahino mai heni ʻa e meʻa ʻoku hohaʻa ki ai e tangata, hohaʻa ki he ngaahi meʻa fakafisiko, ē? Hohaʻa ko e hā e meʻa ʻe kai? Hohaʻa ko e hā e meʻa ke ne inu, hohaʻa ko e hā e meʻa ke ne kofu pe te ne tui. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku hohaʻa lahi taha ki ai e tangata ʻi he kuonga ko eni, ʻi he moʻui ko eni. Tatau pē, pe ʻoku ke Kalisitiane, pe ʻoku ʻikai ke Kalisitiane, ʻoku tatau pē ia, ē? Pea ko e haʻu ko ē hohaʻa, pe ko e fakalea ʻe taha, foʻi lea ʻoku fakapālangi ko e anxiety, ē? ʻOku haʻu ia he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻOku haʻu e hohaʻa ia mei he, kapau ko ʻete ngāue, ko ʻete ngāueʻanga, lava ke haʻu mei ai. ʻOku lava ke te hohaʻa ki he ngaahi meʻa fakapaʻanga. ʻOku ʻi ai e niʻihi hohaʻa ki he tuʻunga fakamoʻui lelei. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hohaʻa ko e ʻuhinga ʻoku nau ongoʻi liʻekina. Mo e hā fua e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku hoko ai e hohaʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lahi, e taimi lahi ʻoku tau pehē, ko e meʻa ko ē ʻoku palopalema pe ko e meʻa ʻoku hohaʻa ki ai, ko au pē ia ʻoku te u lava solova. Ko au pē ʻoku ou poto hono solova haku palopalema, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e fonua ʻi Tonga ko honau ʻulungaanga ni, meʻa ko ē taʻefietō, ē? Ko au pē te u lava fai meʻa, ʻikai te lava ʻe ha taha. Tau poupou ki he meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻia ʻuluaki Pita vahe 5 veesi 7. ʻIa Mātiu vahe 6 veesi 33. Ko e fakakaukau eni talamai ʻe Sīsū. Mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻe fakalahi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. ʻĒmeni. ʻA ia ko e lahi ko e hohaʻa, ko e ʻikai ke ʻilo ke lava prioritize ʻa e need, ē? Ko fē meʻa ki he fika ʻuluaki, ko fē meʻa ki he fika ua. Tala mai he folofola. Fuofua kumi mai kiate au. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ke hohaʻa ki ai, ʻe toki tānaki atu pē ia kiate koe meʻa ko ia. Ka ʻoku tau fana taha fuli, ʻuluaki kumi he tau ngāue, kumi he paʻanga, mo e hā fua. Pea ka toki ʻi ai ha toenga ai, pea tau toki kumi ki he ʻOtua. Tala mai tohi ʻa Filipai vahe 4 veesi 6. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Kae fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he lotu, mo e lotu tāumaʻu mo e fakafetaʻi. Tala mai ʻe Paula. Ko e meʻa ʻoku ke hohaʻa ki ai, tala ia ki he ʻOtua. ʻAi ʻo liliu e foʻi meʻa ʻoku ke worry ki ai, that's your prayer. Ko hoʻo kaveinga lotu ia. ʻOtua, ko hoku palopalema ena, it's yours, I'm free. Ko au ē, tauʻatāina au fai telia ko ena ko e hā hoʻo tila ʻe fai ki ai. Ka ʻoku tau nofo tautolu ʻo kukuta e palopalema ko ia, ka ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai. Pea ko e meʻa ʻoku lahi e lele ai e suka mo e toto māʻolunga mo e hā fua e meʻa, ko e lahi ko ē fakakaukau e palopalema mo e nofo hohaʻa, ka ʻikai kumi pe tala kia Sihova. Tala mai he tohi ʻa ʻAisea vahe 45 veesi 5 ki he 7. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema he moʻui ko eni ʻe lahi ange ia ʻi he ʻOtua ʻoku tau tauhi mo tau lotu ki ai. Ko e palopalema faifekau, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko hai tokotaha ke ʻave ki ai, ko hai ʻoku meʻa ʻe fika ʻuluaki pe muʻomuʻa, kapau ʻe tonu ia, ʻikai ke tau toe hohaʻa tautolu ha meʻa. ʻĒmeni. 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 Kae pehē ʻEiki, naʻa ku lave ʻanenai ki ai, ki he fakamāfana ʻo e tākiekina ʻoku mo fai maʻatautolu. Ko e tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku mālie ʻaupito ʻaupito e fakakaukau fokotuʻu e ʻaho fakaʻosi ʻe ongo tokoua. Te tau kei fai totonu nai, neongo ʻoku ʻikai ke tau vakai pe te tau mamata ki he ʻOtua. Hangē ni ha foʻi pole, ʻoku ne fokotuʻu kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Te tau kei fai totonu nai, neongo ʻoku ʻikai ke tau mamata ki he ʻOtua. Faifekau Siaosi, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e falala pē kia Sihova, neongo ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo mamata ki ai. Mālō ʻaupito. Ko e talanoa foki ko eni, talanoa ʻAisea vahe 40. ʻA ia ko e fekau he ʻOtua ke ne fakahoko e nonga, pe ko e pōpoaki fakanonga loto ki he kakai ko eni ʻoku ngāue pōpula, ē? Pea ko e meʻa fakavale loto, pea mo ʻosi mahino pē ʻa e tali ia, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā kimuʻa, ki he konga ko eni ko ē ʻo e lotu, pea mo e loto ke ʻā hake pē kuo tali. Ē? Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ki he kakai ko eni. ʻOsi ko ē hono hanga ʻe ʻAisea ko ē ʻo fakahoko ko ē ʻa e pōpoaki mei he ʻOtua, naʻa nau ʻamanaki pē nautolu ke hoko leva he taimi ko ia. Ka ko hono pango ʻona, ʻoku kehe ʻa e fakakaukau ia ʻa e tangata, pea mei he meʻa ʻoku fakakaukau ki ai e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa pē Tohi Tapu ia ʻi he ʻēlia ko eni, mei he kamata aʻu ki he ʻosi, ka ʻoku tau kei, ko e ʻuhinga ko e natula ko ē naʻa ku lave ki ai ʻia Loma vahe 7, ʻoku tautau pē fuʻu tangata mate ia, he ko ʻene meʻakai ʻana ia, ʻa e meʻa ko ē ʻoku vili pē ia ki ai ke hoko. Ē? Pea ʻoku hanga leva he talanoa ko eni ʻa ʻAisea ʻo fakahoko kia tautolu ʻi he fakaʻosinga e lēsoni, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻa ia ʻoku toe taki pē ia ʻi he konga fakaʻosi he tohi ko eni pea mo e fakakaukau ko eni, ki he ʻulu ko ē ʻo e lēsoni. He ko e feinga ʻa e fai lēsoni pea mo e ʻū tohi ko eni, ke toutou fakapapauʻi mo toutou fakamanatu kia tautolu. Ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē, ʻoku ʻikai ke tau lava mamata ki ai. Ko e ngaahi meʻa lelei ia kuo ʻosi teuteu pē he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau hanga mahinoʻi ʻe tautolu he tafaʻaki ko eni, pe te ke mate koe, pe te ke kei moʻui. Te ke kei maʻu pē koe ia e pale ko ia. Ē? Ka ʻoku fiemaʻu ia ke fokotuʻu, pea nonga hotau loto, hangē ko e meʻa ko ʻetau build-up, pea tau langa eni mei he 633. Ē? Ko e ʻuhinga, ke tau fuofua kumi tautolu, tau kumi tautolu ia ki he meʻa ko eni ko ē te ne hanga ko ē ʻo puke tautolu ʻi māmani, pea toe puke tautolu ʻi he moʻui taʻengata. Ē, ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau pukepuke, ka ko hono pango foki, hangē ko eni ʻoku hoko pē ia. Pea ko e meʻa leva ʻe hoko, he ʻikai leva ke mahuʻinga kia tautolu ia e meʻa ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai. ʻOku tau holi pē tautolu, ʻa ia ʻoku mālohi maʻu pē ʻa e kakano ia ke holi pē ki he meʻa ko eni ko ē he taimi ni. Pea faingataʻa leva ke falala e tangata ia kia Sihova, neongo ʻoku ʻikai ke tau lava mamata. Talanoa ko ē ʻa Sīsū ko eni ko ē kia Tōmasi. Mahuʻinga maʻu pē ia ke tau tui taʻemamata. Kae ʻoua te tau toki mamata pea tau tui. Toe talanoa pē hope ki ai. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau mamata tautolu, ʻoku ʻikai ke tau toe hope tautolu ia pe tau ʻamanaki ki ai, he ʻoku tau ʻosi fetaulaki tautolu mo ia. ʻOku ifo e ʻamanaki ia pea mo e tui, ko e teʻeki ai ke tau mamata ki ai. Pea ko e ifo, ʻoku ou tui ko e kelevi ia, pea ko e meʻa ifo taha ia, meʻa ko e tui, ko e meʻa ʻoku teʻeki ke tau mātā ia. ʻA e ngaahi faʻufaʻu ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua kia tautolu, pea mo e ngaahi fakafiemālie ʻoku ne ʻomai. He ʻoku ʻuhinga ʻene ʻave tautolu ki he nofo pōpula, pe naʻa ne ʻave e kakai ko eni ki he nofo pōpula, mo hono ʻave tautolu ki he faingataʻa. He ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē ni. Ko e meʻa ko e foʻi lea fakafisiki pē mo eni, lau hingoa ʻoku ou ʻilo pē. ʻOku ʻikai ke u poto he fisiki, ka ʻoku ou saiʻia he lea e fisiki. Ko ʻene ʻi ai pē ha meʻa ʻoku restrict, ʻoku ne create leva e meʻa ʻoku ui ko e friction. ʻA ko ʻene restrict pē ko ē he ʻOtua ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ʻoku ʻi ai e friction ia. Pea ko e ʻi he friction ko ia, ko ia ia ʻoku fertilize ai e tui. Pea ko ia ia ʻoku develop ai e taimi ʻoku tau tui ai. He ʻikai lava ke develop ʻa e tui ia, kapau ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku tau kiʻi fepaki mo ia. Ko e ʻuhinga ke ne hangē, ko ʻene ʻai pē ha boundary, ʻoku ʻikai ke tau feinga tautolu ke tau teke boundary, ē? ʻA ia ko e vivili ʻa tautolu, ko e ʻuhinga pea ʻoku hanga leva he ʻū meʻa ko ia, ngaahi fakakaukau ko ia ʻo ʻomai, ʻoku mahuʻinga ke tau falala kia Sihova. He ko e ʻuhinga, kapau te tau falala tautolu ia ki he meʻa ʻoku tau mamata ki ai, he ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaonga ʻe taha ia ʻa e tui kia tautolu. Ē? Pea ko e ʻuhingaʻanga ia, ʻe mahuʻinga ke tau falala pē tautolu kia Sihova. Neongo ʻoku ʻikai ke tau lava mātā ia. He ko e lelei ia ʻoku talitali pē mei ai. Mālō, ʻoku ou tui pē toki fakaʻosi mai he tangata. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō. ʻE fakakoloa mo e tākiekina. Te mou toe taki miniti ʻe 2 pē hili eni, ke fakamāpopo ʻetau lēsoni. Ka ke fakakaukau ē, ʻEletā Lauhingoa. Te u ʻai ha talanoa ʻe taha he folofola, ʻoku fakahoʻata ai fai fakahaofi ʻa e ʻOtua, neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi ai hono huafa. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e fehuʻi ko ia. Ko e talanoa ko eni tohi ko ē ʻa ʻEseta. ʻOku ʻikai ke toe faikehekehe e talanoa ko eni pea mo e fakakaukau ko ia naʻe talanoa mai ki ai e Faifekau ʻi he tohi fānoa ko ē ʻa ʻAisea. ʻA e kau Siu ko eni ʻi he talanoa ko ē tohi ʻa ʻEseta, pea mo e kau Siu naʻe taki pōpula ki Pāpilone. ʻA ʻenau fakakaukau pe ʻoku kei tokanga eni ko ē ʻOtua kiate kinautolu pe ʻikai. ʻI he tohi ko ē ʻa ʻEseta, ʻoku ʻikai pē ke mention tuʻo taha ai pe ʻasi ai e hingoa e ʻOtua ʻi he tohi ko ē ʻa ʻEseta. ʻOku toe kau ki ai mo e tohi ko ē ʻa Hiva ʻa Solomone, ʻoku ʻikai pē ke mention ai e hingoa e ʻOtua. Ka ʻoku hā, kae kehe, ʻoku hā mahino mai pē mei he talanoa ko eni, ʻa hono hanga he ʻOtua fakahaofi kinautolu. Talanoa ko ē ʻa ʻEseta, mei he lao, naʻe ʻamanaki ke fai ʻaki hono fakaʻauha kinautolu. Pea ʻikai ngata ai, ʻi hono hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo ʻomai ʻa e meʻa naʻe hoko he kuohili, ka ʻoku ne toe ʻomai ʻa e fakakaukau he tohi ko eni ʻa Fakahā vahe 13 veesi 15. ʻA e meʻa ʻe hoko, ʻamanaki hoko ʻi he kahaʻu, ʻe hanga he manu fekai, pe ko e tēvolo, ʻo fakamamahiʻi e kakai ʻa e ʻOtua, pea te ne fokotuʻu pea mo e lao ke fakaʻauha ʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ko e, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻe taha ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e talanoa fakatātā eni ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke hā ai pe mention ia hingoa e ʻOtua. Talanoa ko ē ʻa Luke vahe 15 veesi 11. Veesi 11 ki he veesi 32, talanoa ʻe Noa, ʻa e foha maumau koloa. ʻOku ʻikai pē ke mention e hingoa e ʻOtua, neongo ko e talanoa fakatātā eni. Ka ko e moʻoniʻi meʻa pe ko e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ko e ngāue mai ko ē ʻa e ʻOtua mo hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fai ai ha fili ʻoku fehālaaki. Pe ko e aʻu ha tuʻunga ʻetau moʻui ki he taupotu taha ʻo e nunuʻa pe ko e kovi ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. ʻOku kei ngāue pe ʻoku kei ʻofa mai pē ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau fakakaukau pehē, kuo u angahala au, kuo u kovi, ʻoku ʻikai ke toe ʻofa mai ʻOtua ia kiate au. Ka, talamai pē ʻe Paula naʻe lolotonga ʻetau angahala, hifo ʻa Sīsū ʻo pekia maʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku tau pehē hangehangē ʻoku ʻikai kau mai ʻOtua, ka ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. ʻOku fiemaʻu ia ke tau tui e matasōʻata ʻo e tui. Kae ʻoua te tau fakafalala he meʻa ʻoku tau sio, naʻe kei lave mai e faifekau ʻi he tohi ko ia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 7. We walk by faith, not by sight. Ka ʻoku tau hanga taimi lahi, tau hanga ʻo liliu e foʻi meʻa. We walk by sight, not by faith. Pea ʻoku fakaʻosi pē fakahoko eni e veesi tefito naʻa ke lave mai ki ai e faifekau heʻetau kamata, Hepelū 11:27. ʻA e lave ko eni kia Mōsese. Ko e tui naʻa ne liʻaki ai ʻa ʻIsipite. ʻIkai ke toe manavahē ki he houhau ʻa e tuʻi. Ka naʻa ne fakakukafi ʻo hangē ʻoku ne mamata kiate ia ʻoku taʻehāmai. Ko e pole eni ʻo e faifekau ʻa pehē kiate kimoutolu kāinga fanongo. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke fehangahangai, pe te ke fou ai ha faingataʻa, tatau pē pea mo au. Put your trust in God and have faith in Him. Ko ia te ne hanga ʻo tākiekina koe pea mo au, lolotonga e faingataʻa, ke tau aʻu ki heʻene palōmesi ʻoku tatali pea mei muʻa. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito ʻEletā. ʻE Faifekau Siaosi Kei, fakamāʻopoʻopo mai ʻe koe, pea ka ne hili pē ia, pea lotu tuku mai leva lau hingoa. Mālō. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ko eni ʻo fakamanatu kiate kitautolu e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pea kiate au, ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia eni ia kia tautolu kakai ʻoku muimui he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku tau monūʻia tautolu, ʻoku tau lava ʻo sio. Ē? He ʻoku fekihiaki ʻa māmani ia, ko e sio pē taha ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu, ko e sio ko ē ʻo e mata fakamatelie. Ka ko e sio ko eni ʻoku hanga he lēsoni ʻo ʻomi kia tautolu, ko e faʻahinga sio ko ia, ko e ʻOtua pē ia taha ʻoku sio pehē. He ʻoku ne lava pē ʻo ʻiloʻi e ngataʻanga mei he kamataʻanga. Ka ko hai kitautolu ʻoku hanga he ʻOtua ʻo akoʻi tautolu ke tau lava ʻo sio pehē. He ʻoku ʻi ai ʻa e konga ʻo tautolu fakalaumālie, ʻoku tau ui maʻu pē ko e mata fakalaumālie. ʻOku tau lava ke tau sio ʻaki. Pea tau manatuʻi maʻu pē, ʻoku ua maʻu pē, ko e mata ʻo e kakano, mo e mata ʻo e laumālie. Ka ʻoku hanga pē he lēsoni ʻo toutou fakamanatu kia tautolu, ke tau ngāueʻaki e mata fakalaumālie. He ʻoku ʻilo pē he kakano e meʻa ʻa e kakano, ka ʻoku ʻilo pē he laumālie e meʻa ʻa e laumālie. Pea ʻoku mahino ke te fakamahinoʻi pē kia tautolu, ko tautolu ʻoku ʻi ai e ua, meʻa e ivi ʻe ua ʻia tautolu. Ko e ivi ʻo e laumālie, pea mo e ivi pe ko e natula angahala ʻo e tangata. Pea te na fekuki pē naua. Naʻe ʻai pē ia ke ʻi ai e friction ko eni ko ē naʻa ku lave ki ai. Kae lava ke tau lava ʻo mamata ʻaki e mata ko eni. Neongo ʻoku faingofua ke tau lea ʻaki. Ka taimi ko ē te tau muimui lelei ʻaki e Tohi Tapu, pea ʻoku hanga leva e Tohi Tapu ʻo vete ke tau lava sio, man, tā ko ē ʻoku ou lava pē au ʻo mamata ki he ʻOtua. Ē? ʻOku ou lava pē au, he ko e talanoa mei he kamataʻanga ko ē lēsoni mo e vahevahe. Ko e mamata kotoa ko ē ʻoku fai ko ē he kau tangata ko ē mei muʻa. Naʻe ʻikai ha taha ia ʻe mamata. Mata ko ē. Ē? Ko e vīsone pē ia, ʻo hangē pē ia, ʻoku sio ʻaki e mata totonu. Ko ia ai ʻe kau fanongo mo kitautolu he ʻaho ni, ʻoku tau monūʻia, ʻoku tau hanga ʻo tau lava ʻo sio ki he ʻOtua ʻaki e mata fakalaumālie. ʻĒmeni. Mālō, ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, fonu he ʻaloʻofa. Ko koe ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Mau ako ʻi he folofola ʻo e houa ko eni pea mau ʻilo ʻa e ʻofa faufaua ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻofa kumi mai ʻa e ʻAfiona, Naʻa ke tuku ho ʻAlo ke hifo pekia ko e ʻuhinga ko kimautolu faʻahinga angahala ʻo e tangata. Talanoa e tohi ʻuluaki Kolinitō ki he ʻofa, ʻamanaki lelei pea mo e tui. ʻE mau houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa, ʻi he meʻaʻofa fisimuʻa kuo ke hanga ʻo foaki kiate kimautolu. ʻE mau ʻofa ai kiate koe, fakahoungaʻi e ʻofa ko ia ʻaki ʻemau tui, mo ʻemau ʻamanaki lelei ʻi he ngaahi talaʻofa kuo ke hanga ʻo palōmesi. ʻOku mau tui ʻEiki mo ʻemau lotu, ʻomai kiate kimautolu ʻa e tui ʻoku mālohi, ʻemau kātekina ʻa e pilikimi ko eni, ʻo sio atu, fakaʻānaua ki ha ʻaho te ke hāʻele mai ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteu. Fai tāpuekina ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai, tuku ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Fai tāpuekina e ongo faifekau pea mo e fakahoko fatongia ʻi hoʻo ngoueʻanga, tuku ha tāpuaki, ʻai mo mālohi kiate kinaua pea mo hona fāmili. Fakamolemole ʻEiki ʻemau ngaahi tōnounou, ke tali lotu mai ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa tākiekina kuo fai ki heʻetau lēsoni. Fakamālō atu kimoutolu he kei fanongoa e polokalama ako folofola, ʻoatu e fakaafe ke mou toe meʻa mai he taimi tatau pē uike kahaʻu, pea mo e lēsoni hiva. Fakamālō atu ki he faifekau, mo e ʻeletā, he kau mai ki heʻetau polokalama. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ʻomi ai pē ʻa e nonga mo e fiemālie, pea mo e kelesi ʻa ʻene fai fakamoʻui kiate kitautolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tau toki felōngoaki. Mou meʻa ā. Mālō.